Hello, mapay Ayun ha. pungaga. So sir, mga talal po kami ha, quick interview for this one, ano, kaya naging Hello po, malimpuson. nabatiin po ba ako? Naging dumara nga iskwa, ano, 2026 din na Tacloban. Sir, kamusta po ito naging kabugusan nga, naging experience, ano, suwan, iton elinyo na nagkapot kapiton iskwa, yan ang 2026, sir. So usamang gudan alin yung mga co-hosts han aton gindumara pala nga Eastern Visayas Regional Squaa. So para amon liwat tas mga students nga sagud manggihap nga nakato on the ground and whole nga duration ng Squaa. Baga nakita namon nga at least baga naging malinang puso nga naging maupay gud man ang pagdumara naton anaton Squaa yan nga year. Though may dagag man kita mga magudti lang ang mga setbacks pero di wari man gulad to makapektuhin durod ako para aton maahan atong mag-celebrate ani nga event. So natapos inin nagtikang April 20 though nagkuanin yan ang mga delegates nato nagkaabot 2 days before. Nagtika nga naton event on April 20 tas natapos nga din April 25. Ngahin all throughout naging maupay manini nga tanan na mo monitor nga tanan nagkakamay da manhing clarification kung may danera ginaaro nga mga pag-clarify regarding at mga issues nga talagudti ngahin ko na mga kinahanglan. So kung bagahamon baga mayay kang gud namon nga at least naging maupay gud man ang pagdumar naton Squaa. Okay. Oo, dyan mo pa nga aga, Bumbushila. So far, no ba, sige hapon, ito na iyo naging monitoring waray man na hepatic nga untoward incidents or issue no nga dahil pag sinurog no hinina nga Squad 2026, oo? So far may da po mga untoward incident pero diri sugad ka lala may da kita mga athletes nga naka-experiencing mga mild injuries ngayon may mga kuan nga tuod gyud pang kapaso mapasugod man lat yan at least wala gud man kita nagkulang may nga tanan nga mga venues ang gindumaran naton sports may daman gud naka-standby nga mga aton medics tapos may ibaliwat nga nakaka-respond dayon ang aton mga health responders nga gitawag naton city government. So nakaka-respond man ra dayon nga natutugon dayon naton mga delegates sa naton mga athletes nga kinahanglan in medical care. Yes. Oo. Inina dyan, ad ko lagi hapon, no, kay we all know naman na nga nag-aadahin, let's just say, guti ay no nga issue, ini nga pagdaga Mr. and Miss Squaa. Can you tell us kung ano ba natabuhinin, oo? So after po kasi aton Mr. and Miss Squaa, actually baga normal na gud man ini ang mga pageant liwat kung nga may nagdadaog tapos ang mga on other side very good na kuan. So amo ito nanabo same lahan mga nanabo kon Miss Universe, Miss ano. So kung hiya good man bagahin an nagdaog as an Miss Alenyu as Miss Squaa 26 tapos may da mga groups of people nga may da mga on other side han team nga dapat diri sugad maging kayo question ang guidelines kayo question ang tabulation gin naarohin and of course in transparency and accountability di man na oppose in sugad ito kay right man ito nara mag-aaro liwat and of course kausa kami hit pag tawag nga i-release or bisa man lang i-publicize or magyakan ng organizers nga sugad talaga yung results or nagsayop man so ito ni baga nada ko lang tiyang issue kay masyado baga nagiging personal na hiya nagiging below the belt na hiya hindi naman to baga naalman liwat dirilaan adto nga team kundi pati kami as student council and administration baga naalman na tikang hit mga derogatory remarks at mga pan-discriminate so baga hit yan na ginaayos natin sa Setolini ngayon before good man kasi malabtan tabulation kailangan man gud ni makaaroan in authority. Example LNU as the organizer of the Mr. and Miss Squaa kailangan na nila mag-arohin authority pasok 8 regarding it pag open kung gusto nila mag-open or mag-recheck or magkita otro hanaton ang tabulation results basta himunahan administration ang ginimunahan organizers era naging retrieve ang mga tabulation results ang mga scores ang mga judges ang nga mga figures nga
nakadto during the Mr. and Miss. Tapos kuan lanay, stuck lanay, hindi rin lanay mapalabtan unless waray pa authority from the Pasok 8 nga sige pwede ito niya i-open para ma-recheck. So yan ato nga week since mga kapoy good man liwat ato mga kuan tapos Sabado naman weekends. And we are hoping na this coming week matugunan na ito, masettle na ito niya kaya para liwat magamay din at klaro both sides. Kaya na actually baga normal gad lado ginin hiya nga panhitabo especially ang mga pageantry. Pero diri good man lat angay kailangan good man nato na remind at mga tao nga bisan na amo na ilan you tapos kung hino pa man on other side kailangan good naman namon i-remind nga kung naaro kita ng transparency or kung na-criticize kita or kung na-debate kita for accountability, diri dapat kita na gamitin mga language nga nakakapulhin pababa, aniba, or di nga ni nakakapanrubahin imahe ito sa nga tao kay diri mata siya lang pag-call out, pag-insult natin niya. So amo ito niya nga, amot giniremind dito namon, naghihimuhin pitad ang naton administration, student council, pati ang mga individuals naton nga mag-remind or mag-protectan kada usa. At least na klaro ni nga siya no Sir Jan no. So as of now no Sir Jan ano na naging top 3 sa or top 2 ba siguro no ito ay na Elenio top 3 top 3 oo. So usa mga nag overall ano. So kamusta talaga ito na naging preparations ano Sir Hiton Elenio Gihap regarding itong ISKWA 2026 po. So para amon liwat bagahin nakaka-proud gad man lo ta LNU nga naka top 3 naka-secure kami top 3 kay very good man naton madadoubt ang kakarit naton mga student athletes kung naton la LNU makita mo talaga kung gaano hara ka dedicated hanera pag pagbulig hining nga SKWA. So ano ba talaga may mga experiences na kapag buligan SKWA tapos di good naman naton hara naton question pati ang capabilities kay kun dagud man hera na good ito talaga magdadarahit nga ran late normal. So para mon as LNU wari good man ito namon wari good man kami ito magsayop ang mga athletes nga gimpili naton sports development office or ang mga coaches and kada sports kay maram naman gudlat kami nga they will do their best nga nakita good man ito naton ang results ngaran bisan may da mga challenges good man before prior than SKWA na kaya lagi hapon yung SKWA. So kailangan liwat anamon liwating nyap nga mapadayon ini nga pag-protect nga mapadayon ini nga pagkalinga or pag-care naton mga student athletes. Hinto good man ang kamakarita naton mga student athletes sa LNU. Bagahin nakabulig na contribution or gud talaga ang main contributor nga kung kaya nag third an LNU or nakasulod gid man na top 3 an LNU. Inin adyon balikon ko la ano inin an official Facebook page no iton LNU nagpost nga under review no inin nga kanan Mr. and Miss SKWA. So with authority of Pasok inin possibly ba one of these days may pagawas no itong score, the variations and everything? Oo. Yes po, possible. Amaton kay adto nga day mismo nga nagposter nag-restoryan mga organizers. Thursday di ko man kung nakalimutan ko kung saan naging post. So amaton niya ang gabi nga gin post adto before adto nag-meeting ang organizers kung ano nga mga pwedeng apitad. So amo ito na era pag buha ani ang tabulation. Tapos dali man gud ito bisan organizer kailangan malat ito mag-sarit mag-arohing authority. Not to hit since it University President LNU member usab ko manggod laha mga members it Pasok 8 tapos dili mo pa nga pasok nga diha nga ang SUC nga diha Eastern Visayas kailangan ani maka-secure hin authority habugos nga pasok nga abrihon na otro ang results population results nga hin kikitaw nag-i-recheck otro. So amo ito under review pa ito niya kay kailangan pa ng authority. So baga nagka-restorya man kami kakulop with the Vice President for Social Development with the Office of the University President nga hopefully this coming days makasecure na hin authority and organizers tapos magpagawas na kitahin
digmaaram mo it style kung ano igagawas ta organizers kung igagawas ba talaga neraan and figures or mag-release ba rin statement magre-release ba rin statement nga amo na talaga itong results or magre-release in clarification mga sugaditon so babantayon ito naton kay usa man gud ni nga happy na kada amo gud man ni on good nilagay nga issue bisan tapos taan squad. Okay, abong Jay. At least baga naklaro Klaro. niya Sir Janine nga kung ano issue Yes po. may nagiging below the belt na gud makinakita gap namon itong mga komento talagang kinds of bullying talaga Yes. so at least waga klaro ini from the side of the LNU usa nga mga nag-organize game. So sir hatagot oras mo ito ay na si Paman magabayang kami da pasalamatan of course message sa aton mga kabumbo nga namamati nagkikita na regarding ito naging madaling puso naging lumarang squad 2016 ni Tacloban. Go ahead sir. So of course, nagpapasalamat po kami in behalf of the LNU studentry, LNU community. Nagpapasalamat po kami hangatan as one of the co-hosts. Nagpapasalamat kami hangatan nga nag-participate. Hanaton gindumara pa lang nga Eastern Visayas Regional SQUA, especially hanaton mga delegates from the 11 SUCs nga diha Region 8 nga nag-participate. Ngayon of course, hanaton mga athletes, hanaton mga coaches, nga taran nga departments nga taran university president nga naging present nga aton event for the whole duration ngaran mga busy kailangan ko talaga matalwas ini nga aton ini nga event aton pasok 8 tapos of course papasalamat gyud kita aton mga student volunteers aton medics and mga nagbantay for security aton mga delegates so far bagahin waray man naging security problem hanya na nga regional SQUA which is mao pa ini nga kuan nga feedback kung baga aton nga wala may naging problema security kay nga tarang good man nga billeting house or billeting schools kay secured good man anaton secure anaton kuan anaton pag security may the guards may the from the Philippine National Police at Tacloban so amiton here papasalamat gyud kami aton mga students nga nagperform han opening han closing patihan mga ngatan nga student mga campus journalists nga tanan nga mga SUCs patin era mga campuses patihan aton own anaton anlantawan nga diha LNU usaha mga nagius talaga since host manggod kita dere manggod kita pwede magpa kuan magpa ano la so kailangan amiton nga papasalamat kita naton mga campus journalists pati aton student leaders nga tanan nga nagbuo kanaton Eastern Visayas Regional SQUA ngahin yan na since ongoing pa manggod ongoing pa manggod ang mga issues nga kailangan pa matalakay let's monitor lang naton iton hiya tapos refrain kita pag kuan i-watch natin tatong language refrain kita pag yakanin mga bagay nga diri makaupay mga tao kay saling pa man nag-e-end itaton right kung magsimula na write it iba nga kung ito we have the freedom to express pero may limit la ito mag-e-end itong aton freedom of expression kung natatrample na or na violate na unright ta ni mga tao against cyberbullying against harassment so kailangan maging maramgyap kita ito as fans as sports as athletes kailangan syempre gatanan kita nagpa-practice in sportsmanship because after all anatong good man pinaka tema hanya na nga SQUA is one SQUA 8 kailangan ipapakita ito natin unity through sports amo ito natin theme so dapat ipapakita ito natin nagkakaroon sa lagip kita ini nga sports bisan damo it mga bagahin mga bagay nga diri natong gusto so amo ito hiyahin nagpapasalamat kita hanya tanan tapos nagre-remind kita nga tanan to continue monitoring and to protect lahat aton tagsa-tagsa nga mga constituents. Yun. So, daw mga salamat Sir Jan Ivan Terrasano, hito na SSC President, hito na Leyte Normal University, nga usag gyapon mga nag-organize ito ni SQUA 26. Daw mga salamat Sir, ginhatag nga oras sa buong Boreta Tacloban. Tama salamat. Yes po. Thank you po.